zakhala zikuveka kunena kuti wachiwiri kwa mfumu ya mu mzinda wa Nzuzu komanso ameya kumene sakugwirizana akamagwira ntchito zawo. Ena amanena kuti anthu amenewa zili ngati mphaka ndi khoswe. Kodi chilungamo chenicheni cha nkhani imeneyi ndi choti bwanji? Mpulogalamu ya lero ya Tchutchucthu ndakutengerani Councillor Gift Desire Nyirenda. Iwo watu ndi wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Nzuzu. Dzina langa ndine Samukalimira, mkhale pompo. Deputy Mayor, takulandira program ya lero. Zikumbezi. Tiyambe ndiponena kuti ntchito kuyenda bwanji? Ntchito ikuyenda bwino. Zophinja singalephere. Mavuto amakhala paliponse pamene munthu akugwira ntchito. Komano ikuyenda bwino. Ngati Deputy Mayor wa mzinda wa Nzuzu, experience pamene mugwirira ntchito pakatipa, tiuze kuti mugwira bwanji ntchito, anthu akuzoloza bwanji kuti anthu magwira ntchito ku council imeneyi? Ntchito tagwira. Kwambiri mwina anthu amatha kuyang'ana chitukuko chimene mwapanga pa nthawi imeneyo, komano tinali ndi zophinja zingapo zimene zatipangisa kuti koyamba kugwira ntchito ku council ya ku Nzuzu kumayenera kuyamba ku office. So ntchito yayikulu yagwiridwa mu office kulingana kunena kuti koni kuchoka pamene ponde tiyenda motani, chifukwa chonena kuti ndi mmene zinthu zinalili kuyamba kukhonza kumayenera kukhala ku office. Though kuchitukuko kwambiri sikunaoneke chifukwa cha tonse mmene tikuziwira kumene tachokerako. Wachipwirikiti kotere mwina tisakunena kuti mtendere takhala nawo pano ni miyezi chabe kaiwiri kaitatu ndithudi. Chifukwa anthu akamakhala mu mzinda uno amaona kwambiri ameya komanso a deputy. Ameya akachoka amadzili pali deputy. Anthu kumati paibe tunkuizana weni mbakati pa ameya na deputy. Ani nkhani imene ili patali kwambiri muno mzinda wa Nzuzu. Tiyambire menepo kuti kodi zimene bwanji ntchito yanu nda ameya? Ndi mawu atha kuyankhulidwa komanso amayankhulidwa ndithu kuyamba ndithu pakanthawi. Komano ndakhala ndikunena kuti ubale wa ine ndi bwana wanga, chifukwa amenewo ndi bwana wanga. Ndi bwana wanga uli bwino kwambiri. Apart from kuti mwina sinimapangidwa delegate mu ntchito zina, ndi anthu amafuna kuone ngati meya kuti unapita pakuti umagwira ntchito yakuti, kapena meya kulibe kunapita deputy. Ndi zimene mwina anthu ena atha kuona kuti mwina ubale si uli bwino, koma ubale uli bwino. Ndithudi kusonyeza kuti mmatha mthu kukhala pasi kumakambirana ngati office. Timatha kukhala pasi kukambirana ngati office. Ngakhale pali zinthu zina zimene bwana anga amatha kupanga ngati meya, pamakhala ma decisions ena amene amatha kuchitika mwansanga. Mwina ofunikira kuti ine mwina nditha kutenga nthawi kuti ndikumane nawo amatha kupanga ngati meya. Ndipo magwiridwe anga ntchito ine amakhala otumidwa. Mwana wanga kachita zakuti, mwana wanga kachita zakuti. Ndithudi. Ndi apa zimene zikumachitika? Zikumachitika, komano tinene kuti tikamakamba za ndale tonsefe ndi kuti tachoka ku dziko la ndale, ndipo tili mu dziko la ndale. Ndale sizimatha. Even anthu atha kunena ife zikuyenda bwino zikutere, koma ndale zimakhala pobe. Koma kunja kwa anthu zikuchitika, koma mwina kuti ndale ndi ndale timakhalapo tinthu tina timene timatha kuchitika. Sikuti chilichonse chingakhale straight imene ine angati kuzewera, komabe percentage yayikulu zikuyenda bwino. Chifukwa anthu akumakuloza mizala mukamayenda m'misewumo kuti anthu akuonetsa ngati anthu amenewa alesa apanga zake.
andiyenda amafika pena kuona kuti mzinda wa Nzuzu sititukuka iyayi chifukwa chakuti mitu imene ikuyenera kutsogolera pa chitukuko aliyesa kupanga zake. Mwauza chani anthu amenewo? Iyayi tikatere ndikuti talakwisa sikuti ndimene zimakhalira. Nkhani ya chitukuko iliyonse sikuti amapanga ndi mayor ndi deputy mayor, imapangidwa ndi council tonse kuphatiza zathu a secretariat ndi ifeyo amene tili political arm. So a secretariat akakhala ndi chiganizo choti tichite chinthu chimene chachitukukocho timakhala pansi ngati makhansala tonse ndi sizikugwirizana ndi ubale pakati pa mayor ndi deputy mayor chifukwa kuti tikamachita ntchito izi timachita limodzi. So tonse timakhala pansi kupanga discuss tiyende motani, tiyambire apa, tifikire apa, tiyende motere. So sikuti zingagwirizana ndi chitukuko. Komano tikamakamba kwambiri za mayor kapena deputy timakamba kuti amakhala pasogolo ku administrative. Ndi kumene koko kumene mwina kumakhala tinthu titatu. Koma ndimene pasonenera. Komano excuse me, ndimene munayankhula kunena kuti mukamagwira ntchito ngati deputy mayor ndiye kuti zimafuna kuti muchite kutumidwa. Yes. Kuti pita ndikwakuti wakuti kapangeni chakuti. Ngati simukutumidwa munthu angati mugwira ntchito. Ndi anthu amene akutitsatira pano anene kuti chani? Anthu alumikiza amazitsekulira kuti chani anthu? Kutumidwa ndi kukamba pano nkonena kuti anthu aone kuti ndatumidwa chifukwa ndi anthu amene amapanga observe kuti I think deputy mayor sakugwira ntchito kapena mayor ndi deputy ubale si uli bwino. Kupanga prove kwa anthu kuti ubale uli bwino ndi pamene tatumana kukachita ntchito zoonekera. Pamene pali zina zimene timatha kutumana za mu office nangoziwa kuti mayor wanga wachokapo ine ndilowe mu office ndigwire ntchito yakuti andituma. Koma chifukwa anthu sanaione amatha kunena kuti ubale wawo si uli bwino. Pamene wamafuna aone akandione ndili pa function ina yake ndayimirira mayor ngati zinthu zotero. Nditha kunena kuti sikuti ndi zonse zimene sindimatumidwa. Mwina yakugulu imene anthu amatipangapo maki kuti I think anthu ubale si uli bwino. Koma ikakhala ya mu office ndimatumidwa ndithu. Yeah. Akachoka mayor amakusiya mu office? Amatisira. Amatisira ndithu. Mmagwira ntchito bwino ndithu. Ndimagwira ntchito. Inu ndi achipani cha Malawi Congress pamene amakusankhani Luwinga Odi. Luwinga Odi. Chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo ameya anu amene ali abwana anu ndi achipani cha UTM. Yeah. Nonse muli kugwirizana. Tikamba nkhani ya ndale zikumenda bwinobwino mukumagwirizana mmene akuluakulu kuntunda akugwirizana. Yeah. Tikakamba za nkhani za chitukuko zathu timatha kugwirizana. Koma zikafika nkhani za chipani chifukwa tisamakambe mozemba kumbali kuzipani zimatha kupanga dongoso lawo excuse likuchitika dongoso lawo. Komanso mbali yathu ingafeso ngati MCP ndafeso ti dongoso lathu lazima zimene kudani tikuchita poona ndi mmene ena tingagwire ntchito ngati chipani. Zikakhala zoti nzachipani zikukhuza makhansalazi aliko anzathuwa ngachani nga UTM. Zikakhala kuti ziliko za makhansalazi zokhuza mbali yathu MCP ifeso ziliko zimene timachita ngati chipani. Komano sikuti pangakhaliretu 100% relationship yonena kuti apapa zinthu zikuyenda mwamya kulingana kuti ndife osiyana zipani. Kwinaso chimene chimachitika chimakhala kuti mwina tikakhala mzipani tili ndi maudindo ku zipani kwathuko tili nawo atsogoleri athu anzathu amati ma regional governor ife timati ma regional chair zimene akuti panga feed ma regional chairs atsogoleri athuwo zimene akuti panga feed kaya ndani kaya atha kubwera kaya ndi president amene ngati wabwera kuzakumana ndi ife a MCP nkuti panga feed information imene ingapange kuti tikhale osemphana ndi kuti tisemphana. Koma pakali panopa tinene kuti zimayenda bwinobwino kupatula kuti mwina anzathu zimene akugwirizana nawo ngati UTM kapena zimene ife tikugwirizanaso ngati MCP. Ngati kuchipani kwathu sopano as long as my issues are connected ndi kuma councillors. They told it. Anthu ena amakuloza mchala amanena kuti deputy mayor aja aufuna mayor mchifukwa chake mwina
kamgulizano nda bwana awo Kakuvuta. kakuvuta ati mafuna muzira kwera MZ1 mene timawina ukhansala tinalibe maganizo a umeya titabwera pagulu la makhansala onse ndi pamene anzathu amanena kuti koma because mwina tisakambe mozungulira umeya usi chinthu china chachikulu chotani ndikunena kuti pakati pa makhansala ngati mene tili muno 15 pakati pathu pano pakhale mtsogoleri wathu amene azitisogolera muja timasankhira acheya kaya kukwaya kaya timasankha secretary kwakuti so uku kuti masankha cheya ndi vice wake madistrict muja amatero koma ife chifati mu city amati mayor ndipo ona makhansalanzi azathu amanena kunena kuti amene tikhoza kusankha kuti akhale mtsogoleri wathu kwa nthawi inoyi akhale awa ndipo wachiwiri wawo akhale awa now maganizo awa anali a makhansalanzi ndipo anaponya voti yawo voti ija inanena kuti amene akuyenera kukhala mtsogoleri ndani ndi uyu wina ndi uyu mudachita kampeni tidapanga kampeni mudagwirizanaso nthawi tidagwirizanaso mudali pamodzi tidayenda limodzi koma pano mwambo wakuona alisa zake now maganizo a makhansala ndibwere funso lomwechi maganizo a makhansala ali nawo ndiwowo posankha paja amachita kuzusa zanja amene tifuna tisankhe mtsogoleri meya zusani zanja wina wazusa zanja amene ali khansala ndi amatchula zina ine ndikufuna gift maganizo andani anthu aja wina azusa ine ndikufuna wakuti ine ndikufuna wakuti anthu amene asankhidwa aja anthu apikisane now sikuti ndiwe amene umachita kulowamo anthu amakusankha iwe amene tikuonera kuti khalire mtsogoleri wathu ndipo tikamakamba chisankho china cha umeya ndi chaka cha mawa kaya November kapena December si pano ya ndi chaka cha thunthu ngati tingayambe kampeni panopa ndikuti zonse za council zima tayenera kugwira ntchito za kampeni zizaoneka nthawi iti imene malingana ndi maganizo a makhansala magwiridwe athu a ntchito azaoneka ndi imene ife tagwirira ntchito anena kuti kodi mmene anthu apangira akhalebe mameya kapena ayi ndi amakhansala aja sopano akhalebe atsogoleri athu moli inuyo ndino bambo kunyumba koma ngati simuchita bwino ana amalakalaka kusankha wina koma chifukwa ndi bambo icho chimakhazikika ndi choncho basi sichingazinthe koma ndikamakamba nkhani iyi anthu amatha kusintha muli monse mene afunera the today koma umeyawo besa mukufuna umeya ayi simufuna umeya ayi mukwanira pa deputy mayor ayi ndikanena kuti ndikufuna umeya ndio ndikulakwisa ndinene kuti makhansala amatha kundi akhoza kuzandisankha kukhala meya anamba akupanga poni approach makhansala kuti akoma mmene tikuonera inuyo mupitirize mudzakhale pa umeya mudzakhale pa meya sono ndale tu ena amatha kuuza choncho chakunama kuti wapase ndalama koma anakuuza poni chimene ndikutanthauza chonena kuti kundale mawu awa saso ukapita kuwodi sunagwire ntchito iliyonse koma anthu amanena kuti koma inuyo simasewera iya next time muzakhale a MP ndamatha kukukankhira kunena kuti sungakafike koma anoti kagwira ntchito kuzafika madata amene wazaoneka okha kuti pakali panopa anthu akhoza kundisankha kapena ayi sensi makupeza wekha kuti mmene palili apapa ine nkhoza kukhala mtsogoleri kapena ndi mmene ndapangira perform sizingachitika pakadali pano sensi kuuza kuti yani pakadali pano sensi kundiuza kuti zanga zili bwino ndikuyenda bwino makhansala zanga ndimakhala nawo bwino ndimatumikira ndine mtsogoleri wawo amandifikira ngati akundifikira nkupeza zimene akufuna molingana ndi kind information kandi chani mokhala bwinobwino mwamtendere palibe vuto lililonse. Your worship the deputy mayor ndikufuna be kukhala clear chifukwa pano programu ndi Tchutchucthu nkhani zimakambidwa popanda kukondera kapena kubisa kapena mwina mantha kumene ndimafuna anthu amene akutitsatira pano ena amuno muzida wanzuza mene mmatumikira ena amalawi kumene ena achipani kumene akutsatira programu imene umeya mukufuna simukufuna lero sindikufuna umeya lero ndifuna ndigwire ntchito imene anandisankha kayo umeya panopa sindikufuna umeya panopa ndigwire ntchito imene anandisankhira malingana ndi period yake ndikamaliza zili ngati president tasankhazana ndeti kumfuza kuti mukufuna president 2025 kapena aya ndigwire ntchito ngati kuli kugwira ntchito anthu azanene kunena kuti ndagwira bwino andisankha athauza ndisankha nanga si anthu akunena kuti a deputy mayor aja sakupezeka kunjako kapena mafunction sakuapanga delegate chifukwa chakuti sakufuna kuti aonekere kwa anthu kuti akugwira ntchito
kapena ayi afuna mukhale ku background imene zilimo ndi pandale background siyofunika nchifukwa tikufunsa kuti kuti pamene kapena mwake ndi chocho kumene nchifukwa chake mukufinyidwa kuna kuti cholinga musakhale meya sitanene kuti ndikufinyidwa muli bwinobwino ndanena kuti zili bwinobwino apart from kuti zinthu zina chilichonse chingakhale 100%, sichonse chingakhale 100%, koma wanga ngonena kuti ine nasankhidwa kuti ndipange lead makhansala anzanga ngati deputy mayor for 2.5 years. Panopa ndikamba kuti ndadusa chaka chimodzi. Amene agayankhe onena kuti munthu yakhoza kukhala mtsogoleri kapena ayi ndi makhansala amene anandisankhawo, not me. Chifukwa chonena kuti tielekeze kuti ine nene kuti asi ndikufuna kapena ndikufuna ndi makhansala kuti iyayi koma ndi mmene awagwirira ntchito sangakhale zonyani chimodzimodzi ndi ameya. Meya sona yesu azasankhidwa malingana ndi mmene anthu atani aonera. Ngati meya ndi ine tonse tagwira ntchito nthawi yonseyi anthu ajazaganiza kuti panopa meya akhale desire amene anali vice people they vote ngati makhansalas ma issues ngati amenewo chabwino yeah. Nkhani ine imene ili kunjako famwena iso mungazidziwe yes nangasi anthu amaziyankhula kunja kunja yeah. Ndi nkhani yokhudza mayendedwe. Yes. Inu mudachitika mwayi chifukwa pamene masankhidwa khala deputy mayor kuna kuti council iyi ndi galimoto ya specifically deputy mayor. Yes. Koma no mayor kuna kuti galimoto alibe and vuto pa council yokhudza magalimoto ndi alikulu kwambiri. Inu kha deputy mayor simungakhala kuni ganizo na kuti galimoto yanu ija mwina mwapatsa bwana anu inu kenaka akupezeni ina yake chifukwa ngasi amene ndi akulu na bwana anu amene simungakhala magazo amene kuti mukati apatsa amene inu mu khala galimoto ina. Ndizoona kuti mayendedwe akuvuta pa council pathu ndipo ndizoona kuti galimoto ya deputy ilipo kupatula ya mayor imene mwina ndikhoza kunena kuti inalipo koma pakali panopa ndi mavuto ena ndi ena. Nkhani yayikulu njonena kuti ineyo ngati deputy ndakhala ndikuwapasa galimoto imene ine ndimayendera mayor kwa chaka chonse chathunthu ndipo mamapezi konena kuti mayendedwe yanga mwina kuvuta kumene mwina ndiyendera galimoto yanga ya personal kaya ndiyenda muthutani zibe nazo ntchito koma ndakhala ndikuwapasa galimoto bwinobwino kufikira panopa pamene ndinaza nenadi pambuyo po kuti no mmene zililimu ine nditenge galimoto yangayi ndikupaseni inu ndikakupasani galimotoyi ine mundipase yanu imene ikuvutayo ineyo ndizivutika nayo fukani nthawi zambiri simatuluka ndinu bwana wanga nde iwo ananena kuti ayi galimoto imkhale nayo ndipo khaso tikhala pasi kuti tipeze mayendedwe ena apadera kuti tikhoza kukhala ndi galimoto ina ngati ya meya. Zinangovuta kuti mwina chuma chathu chinali chapendapenda kumbuyo pakali panzeni manena kuti koyamba kukonza ndi ku office ko pakali pano zinthu ziwiri zinatu zikulongosoka tikukhulupirira kuti tipeza galimoto ina. Komabe conscience simakupezani ngamayenda panso kuti ane ndikuyendera pa galimoto imene koma bwana anga sizikuyenda. Ayi ndendi ngati ndikunena chocho ndikunena kuti ndaganiza ndi conscience khoza ndipeza chifana pati makakamira galimoto. Ayi sindikakamira galimoto yo ndi ya council ine ndikakwera 2.5 years wina abweraso deputy mayor winaso kani zakhala kansala wamba azakwera ndanena maonera kuti ndinapereka galimoto iyi inogwirisana ntchito ndipaseni yotani yolondera koma nanena kuti no yo yamavuto iyi musavutike nayo tipanga dongosolo tipeza ina so ndio mbali yanga ndinapereka galimoto yanga tengani galimoto muzigwirisa ntchito andikumbuye ndikunena kuti chaka cha thunthu mayor akamakhala pa office amakhala mwina 3 days kapena 2 days per week ndekuti pafupifupi mwezi wa thunthu galimoto imakhala ndani. In fact amene amakhala opanda galimoto ndine kumene ndithudi. Chabwino tipite ku mchemba. Yes. Mene mwakapiramo kuti makhansala alipo 15 mu mzinda wa Nzozo ndipo 15 po maonjezaponso MP. Yes. Komanso mati makhansala ena amene amemira mwina anthu olumala ena ndi ena chikuonjezera kuti council ikhaitwa anthu amene kuti kunzuzu kuvuta chifukwa council yonse ndi opposition.
palibe council amene anavoteredwa wa chipani cha DPP nthawi imeneyo padalibe. Yes. MCP ndi UTM. Yes. Pakati ipo tinamva council wina walowa DPP kenaka kweza wabweraso ku tosa government. Yes. Zinthu ziyenda ku council. Zinthu ziyenda chifukwa ngati anthu akanena kunena kuti ndife opposition. Ndiye kuti pano sanganene kuti ndife opposition. Pano muli mboma. Ndiye kuti pano patili mboma. So maganizo athu kunjako amakhaonena kuti mukakhala mboma ndiye kuti zinthu zimatani zimakuyenderani. We believe kuti zinthu ziyenda. Ngakhale kuti performance ya council simachoka pa council pokha koma imatengera ndi mmene boma layikirako maganizo mbali imeneyo. Boma likhoza kuganiza kuti panopa council ya Kulumbi tiyithandize ndizakuti zakuti payokha ngati boma likapanga zimenezozo ayithandiza council manager ikhoza kuyenda. Ngati boma lingaganiza kuti mu Mzuzu ndi site imene ikukula kwambiri komano misewu mulibe. Ineyo ngati councilor sindinganene kuti ndikhoza kutenga tala kukapasana. Boma lichithandizire tiyende. That's it. Nde kuyenda kwa ife tipanga depend mene boma lichitengere kuti ikhoza kutithandiza motani malingana ndi mavuto amene ife timadandaula kulingana ndi magwedwe athu antchito. Akakuti ma MP kapena makasa kumene ndi opposition mwina amatha kutsutsa zina. Boma likati atentitere apa tipagaza kuzuzu tichetere imatha kutsutsa kuima kuti ayi papa tisatero anthu kunafuna izi. Kukhala kuti makansala tsopano onse ndi akutonse government. Pamene papa patitsogolo kapena mudzimu kuti yes bwana. Sogolo lilipo. Kundale sitimakhulupirira yes bwana. Akhoza kukhalapo chifukwa ndife anthu osiyana, ndife anthu ochulukirapo. Komabe chimene ife tikukhulupirira sitikuyendera yes bwana. Umboni nawo ndi mmene tachitira pa Mzuzu City Council. Ndi mmene tapangira clean ma offices. Tikuziwa kuti uyesi bwana unalipo. Ndipo anthu amene mwina anali makhansala zathu ambuyo mo amatha kunena kuti chinthu chakuti mwachita bwino kwambiri. Chinthu chakuti mwachita bwino kwambiri. Ife chinatikanika chakuti. Ife chinatikanika chakuti. Ife sitiyendera yes bwana. Ife tifuna tiyendere ndi mmene malamulo athu akunenera, ma guidelines athu amatipasira ntchito yathu, komanso ndi mmene boma linganenere. Pamene tikuyenera kupanga kususa tikhoza kususa bwino kuti no president apa tithandizire motere. Kapena ino anzathu akulu government tithandizire motere. Ndithole. Kusonyeza kuti ziyenda ndithu. Nimafuna pita ku break koma kuna tisanatero mwina funso mmene mutayankha mwachidule kwambiri lomaliza mu chigawo limeneyo likhalira kuti anthu akunena kuti mudayambitsa zipolowe wetu kwa Aloika. Kodi kwanu nzoona? Sizoona. Ati kwawo bema anthu apange vandalism. Mwachita bwino ufunsa limenelo. Nkhani inali yonena kuti kupanda knowledge kwa anthu kuti coronavirus ndi chani. Ndipo ndi maganizo onena kuti chinthu chachibwera pakati pa anthu. Kunali kusiyana maganizo kwa anthu aja au kukomboni kujaku ndi ifeyo. Now amene ndi a council kapena aboma. Now chimene chinavuta chinachonena kuti information ija inalisanayende. Chimene tinakazindikira tonse ndi kuti ku ground kujaku zachuka kale kuti a councilor ndi auja anadya ndalama za coronavirus. Remember last time kunali vuto onena kuti adya ndalama za coronavirus kubwera mabilioni ambiri. Nde nkhani ija inaphikidwa tonse tisakuziwa. Now siku lonena kuti mawa zinthu zimene zazichitika kunapezeka kuti moto uja watuluka kumene umaphikidwa side ya kumene kuli isolation center ija. Ndeno ife so kudali idali ma office farm anali ma office farm stadium ya farm. Ndeno moto uja utaphulika kumene kuchako ifeyo ngati ma leaders tinanena kuti chifukwa zinthu zizachitika kale apa palibe option takhala ndi mwina hours chabe kufikira nthawi imene zinthu zizi anthu afuna achite. Kuchita kwa anthu amaganiza kuti akaoche chose cha farm chija ma offices onse aja kuocha everything kuti kusabwera anthu kuti kusabere anthu a corona komanso ma offices aja sakhale poso kuti zinthu zijazilephereke. So we said okay chabwino chimene tingachite kuwapanga control anthu sikuwauza kuti musachite izi zakuti chimene tichite let's join them so that we can control them kuti asapange chinthu chotani choipa.
nde ife tina lowa mkati mwa iwo aja then kupeza kuti anthu aja amvesesadi kuti ifeso sitikusangana nazo kuti apa khale chakuti komana dongoso lake si tiye ndipange zakuti ndipo tinapanga manage bwinobwino tidapanga manage simudakocha anthu tidapanga manage bwinobwino anthu aja pamene pamabweraso pano tiye gasi ndi zina zotero ndi atathawa pamene pamabwera kagulukeni kamene kanakasolola mabedi aja kubwera nawo kuzawacha ndithudi komano ifeyo tinagwiritsa ntchito njira yonena kuti anthu asaononge chinthu ndipo kwa amene akuziwa mmene tinagwirira ntchito ija chinatezedwa kwambiri kulingana ndi mmene anthu amaganizira kukachita. Funso lotsatira pa nkhani imeneyi ndikufunseni mchigawo chachiwiri kuti mulongosole bwinobwino. Mmene moto ndi mmene tikuchitira mpulogalamu ya lero ya Tchutchucthu pano pa Times. Lero lino ndikucheza ndi Councillor Gift Desire Nyirenda. Iwo watu ndi wachiwiri kwa mfumu ya mu mzinda wa Nzozo. Tikukambirana nkhani zokhudza ndale komanso chitukuko cha ukhonsolo ya Nzozo. Mukhale pompo pomwe ndikubwera mchigawo chachiwiri. Tikulandeni mchigawo chachiwiri chomweso chili chigawo chomaliza cha programu ya Tchutchucthu pano pa Times. Lero lino tikucheza ndi Councillor Gift Desire Nyirenda. Iwo watu ndi wachiwiri kwa mfumu ya mu mzinda wa Nzozo. Mati mukhale pompo chifukwa ndi zambiri zomwe tifuna tipitirize kukambirana pano. Bwana Deputy Mayor, tikulandeni chigawo chachiwiri. Zikomo kwambiri. Tinasira nkhani yokhudza kuwodi kwanu kwa Luinga kumene maofesi makamakani kuti mabedi ena nawo tchedwa kumeneko kumene amafuna kuti kukhale isolation center ya COVID-19. Mafuna ndifunse kuti mukamayenda simumakhani manyazi chifukwa kuti anthu akumanena kuti Deputy Mayor aja ndamene amsezi polowe munthu ali kwambiri chichinyamata nchifukwa kaname manyamata zake kuti adzika utcha mabedi andi mpaka nambiri kumaipa kumene kuti Deputy Mayor kumatsogolera zimenezo sikumayenda wera mtauni chifukwa sindinasogolere ndinayima kuteteza chinthu ndipo ndinateteza chinthu ngati panasweka magalasi that was better kusiyana ndi kuti anthu akaotche chinthu chonse chifukwa ndikanakhala kuti tili ku nyumba anthu aotcha chinthu chonse ndi ikanakhala wesi koma tinapita tinagwiritsa njira imene ife tikanatha kuteteza chinthucho ndipo moteteza chinthucho zinthu zingapo zinachitikapo. That's it. Sikuti tinganene kuti iyayi tatani zinthu zinayenda bwino apart from chikaonongeka chaonongeka. Chinthu chimodzi chimene ngakuuzeni chinthu chikaonongeka anthu amasaka chotakhoza kuloza sana kumveseseni inuyo mbali yanu sana mveka libose amatha kungonena kuti asamwacha amachita khalidwe kuti ndakuba mbiri yonena kuti ndakuba ikhoza kufana town yonse samu ndakuba kapena Desire ndakuba komano kuti niyo asamu mpite mukapange edit mbiri imene ayenda ija pamakhala povuta chifanira kuti simwapeza anthu pa platform kuti mwauze onse aja apart from amene akuzungulirana amatha kuziwa ngati mene muuziwira ino kuti zinthu zinatere nde sunganyamuke kukapanga edit information imene yapita kale ku public nde ndimene zimakhala nkhani manager bwanji pa nkhani manager idachitika ifeyo ngati committee tinakhala pasi zinthu zaonongeka motere pena pake dongoso inaende bwino anzathu afamu ifeyo asite pamodzi ndi ndikuyamba sopano ngati munthu wakuwodi sopano asite ndi anzathu akuchipatala tinakhala pasi tipange modani tinauza kuti ifeyo chimene chalakwika nchonena kuti mwathamangira zasiya zinthu information isanapite kwa anthu. Now inuyo chifukwa anthu ana ndi negative attitude musapiteso kwa anthu aja tipita tokha nditinayamka tokha ifeyo ineyo councillor ma leaders anga amene mujameti magwera mozi ntchito ma block leaders ndi ena otero kukayenda meeting after meeting apa ma areas onse tidakhala pasi kukambira nawo anthu tidalongosolera anthu asopano anayamba kuchimvesa chinthu chija mpaka na kuchimvesa
ndipo timafika mumalo mwina zimene ndikunena kuti munali monena kuti anthu ndi amene anachita kukonza kuti akaotcha chinthu chichi amachita kukana live tonse tili pompo kuti zimene zafesi tingatole ndichita mwakuti anthu apeza kuti anthu akuluakulu ndi amene akukamba mawu amene aja oro iniwo mutakamba ife zimene tinayisa kukhala nawo paso anthu aja mpakana zonse zinatani zinatha nawo tinabwera pa conclusion mutithandize kumpanda kumalo kukhale mpanda chifukwa malo aja panali pa mbanda so ana aja amasewera pompo daily ndama tikodi mkaika mu anthu amene nthawi imeneyo mukakamba za coronavirus aliyesa madzizimu kuti coronavirus ikuphana like that wena masalidwa ndi kusalidwa kumene so but kono ana zikaseweraso momwemo kulibe mpanda so tinapempha kuti mutiyikire zakuti mukadikira mpanda mbali inayi mukatisekera mutipanga sure kuti pakhala security yokwana yonena kuti anthu amene ali mene msikula zituluka wamba ndi kulingana ndi mmene corona imayendera mentality ya anthu onse akuluwinga inali yonena kuti tikapita mmene mujamu kuyikamo anthu aja panga afalisa coronavirus malo onse aja so inavuta ndi information kuti yayenda motani ndi titakhala pasi takambirana zonse zachitika ndikunena pano mpandawo wayikidwa zimene tikanachita poyambirirazo zimene zinakhala ngati tazidompa pakali panopa malo aliseti ali bwino ndimafuna timalize nkhani yokhudza ku council ngati deputy mayor kuti tibwere nkhani yokhudza kuchipano watisanatero mwina funso lomaliza nkuna kuti akuti inuyo ndi amene mukonza blog ya makhansala mchemba amene ali mbali yanu ndithu kuti bazikhala division mzoona sizoona pati autero ati mwene makhansala anu woli pa makhansala pali division kwambiri situziwa ali pali makhansala ena amene ndithu ali mbali ya ameya ena mbali yanu sizingaliphera kuchitikana ndi anthu ona avota ka anativotera ife ngati munthu sanasangale nane ndi mmene anandivotera ayenera kusuntha kwa ine kuti asakuyendesa mmene timayendera ndi apita mbali ina kodi izizi is normal zili ngati panopa inuyo kaya mnakavotera tisatchule munthu koma amene mnakavotera candidate ngati sakuchita zimene inuyo mumafuna mmatha kusuntha tibora ujani ndimene zimakhalenzoona kuti muli mutsogolera makhansala ena sindikusogolera makhansala ena ine ndi msogolera wa makhansala onse koma nena kuti ngati pali ena amene akuona kuti ineyo sindikuchita bwino pa udindo wanga amene anandipasa iwowo ali ndi ufulu wosuntha usakhala mbali ya ine ndithudi mutero ndithudi ndi asekretary mugwira bwino ntchito ndi mugwira bwino ntchito anu kubali wanu asekretary bwino asekretary tikugwira bwino ntchito ngati inuyo tsopano ngati deputy mayor yes ine asekretary ndikugwira nawo ntchito sindikubezapo vuto lilonse apart from mwina pambuyo ponena kuti timatha kusapasidwa information for example makhansalazi saziwa kuti account yakuti lero kwalowa ndalama nja chitukuko chakuti chimene mmazazindikira kuzindikira kunena kuti mwina ndalamayo secretariat agwiritsa ntchito pamene panakhala ngati kuti timakolana nthawi ijayi ndafunsa imene nthawi ijayi kunali zionetsero za excuse me anthu amene amagwira ntchito ma staff ku council kuti amadandaula ena una kuti iyayi deputy mayor so amavuta kwambiri ndi amene akusokoneza secretariat ena mpakana kuti deputy mayor wathu ngokuta malawa ali mukuna malawansi amachukuma ngolo chana ili kuti alibe abali deputy mayor ngokuta malawa kapena okay ali na chilungamwe apotea kwambiri malawa akuti ngovuta kwambiri amene uchi okay iwo amakamba tupagulu imene sikuti akutitsatira pano ena akuvera pa wireless and ali chitombolo kuti nzona adi amankula chimene yes okay ngati mwanena kuti akuti ngovuta kwambiri akufuna malawansi adi mavuta kwambiri malawansi anachokera pati situkudziwa ndinagwira ntchito situkudziwa ndize anaenda bwanji now tinenena kuti ndi maganizo aliyese amene akhoza kukhala ndi yankhule m'malumo makhansala zonse ndi maganizo aliyese amene amakhala awkward osamveka bwino wonena kuti mwina munthu amakafunsa kandalama kake munthu anagwira ntchito kaya inali meeting kaya allowance kaya ndi 3000 ndewo wapita ukafunsa kuti ndimati mwina allowance yathu ija mutha kutipasa ineyo being msogoleri wa makhansala tamverani wa makhansala ineyo being msogoleri wa makhansala makhansala amatha kundituma ndi ntchito imodzi yayi zimene anandipasa anzangawo chifukwa sindikanena kuti khansala aliyese achoke ku nyumba ukafunsa allowance kapena ukafunsa malipiro ake chifukwa yakali ndi asogoleri now
bwana wanga wandituma uzipanga folo iswe fusako amene uzifusa nkhani iyi chifukwa bwana wanga sangapeze kuti wanyamuka ukafusa director of finance aya mara wasa komano chifukwa anthu anatipasa udindo ndipo ukamasogolera anthu siwenera kuthawa imaka delegation amapanga delegate ndi ntchito imodzi imene makhansala anandipasa yonena kuti ndikhoza kuwasogolera kukana chipwirikiti chija ndifakati kuti ndi chairman ndi vice wake ndi chimene akufuna makhansalas iweyo umatha kutani kupita mukumbukira ulendo wina ine meya palibe amini vice palibe meya palibe panapezeka kuti makhansalas ananyamuka ukafusa ndalama zawo mpaka nana akaphwanya chiseko I think you remember that anatseka chitseko anakaseka chiseko cha chief executive ndi zina zotero nchifukwa chenena kuti anakhala okhoka ati mnayi social manager anakhala okhoka ndikupita ati mnayi social kumbali ku ati that's the only first time imene mudaguza nda meya kulete social imene ineyo jazi matipeza ineyo ndi ameya tili kulilongwe tosefe ndimazindikira kuti pa group pa WhatsApp ya anzathu amakhansas aunenera kuti kuja kwachitika zakuti and tosefe ndachita kuthamanga kuzabwera uzapanga sokuisha ndezo sezi zimachitika chifanira kuti mwina leadership yasunthapo ndi anthu zimene agwirizana akhoza kupanga so ineyo ndikakhala kuti mwina ndafusa sikuti ndalakwisa chifukwa ni ntchito imene anandipasa yani simufusa ngati gift design ngoma ngati msogolero wa makhansala amene akufuna mwina alawansi yawo akamakamba nkhani manager chifukwa mwanena bwino kuti iwo anali pa strike ku office ya council amafusa chani amafuna ndalama ngamafuna ndalama ndifika nakaseka office kuti pano pasachitike so chilichonse kodi iwo wasamafusa koma ndi servantship masamo menewo ndi chimodzi chifukwa iwo anakaseka office nkunena kuti china chonse isachitike mpaka namuti pase ndalama zathu ife tinapita ukafusa kuti no makhansala zanzanga plus inendemwe pale allowance yakuti sina perekedwe now sikuti zonena kuti iwo ajaso amakhala ndi timu yawo ndifike mmaona kubwera aje ndi union timanena kuti aliyense sangapite ukafusa salary yawo apite ndi msogoleri wawo ndifike neso ndimapita ngati msogoleri koma osati munthu akuvuta munthu sungavute ndi kuchipade zoyenda bwanji ntchito ilipo ndafusa mene ngasi munthu ukhala deputy mayor ndikuti chipani chipene kuti chizinyadira titi deputy mayor amene ali mu office ku council kulilongo kuli mayor ndipo chipani cha Malawi Congress kuno deputy mayor chipani Malawi Congress zikumayenda ku chipani mumachita contribute bakali pano silimakunda kubisa nkhani bakali pano chipani chathu kuchokera kuntunda koseko zili bwino koma kalijoni kathuka ngamene pamakhala ngati pali mavuto awiri atatu wonena kuti tiasolve you can imagine kuti ndimene ife tinawinira ngati makhansalazi chipani sinabwere kukhala nafe pasi so pano tiyenda motere kapena tikhale pasi tipange strategize kuti ngati makhansalazi alipo 15 amene analuza chisankho ndi anthu angati analuza makhansalazi 11 amene tinawinako ndikuti tinali makhansalazi 4 amene mwina tinatakataka kwambiri nthawi ya kampeni now ndi sign yonena kuti olokuwina sikuti tinawina kwambiri chifukwa cha chipani tinawina chifukwa cha ndi mmene ife tinagwirira ntchito koma mochikondaso chipani chathucho materials amene timagwiritsa ntchito tinali tikugula ngati nendemwe ndimatha kupereka example kuti ndinagulapo malitaka asalu imene itaka limodzi ndi 40,000 but I bought okwana 16 kugawira kuwodi kwanga kuti ndikawine mpaka na ukhansala nde zinthu zimene zimakhala zoti mwina muzilandira ku chipani chikuthandizeni visibility ya chipani imathandiza kuti chisankho chija chiphweke chifukwa ena you can see mzuzu kuti pamapezeka kuti anthu ena amene amawina ndithu zoyenda bwino onena kuti mwina umapikisana ndi munthu wina wa independent ndingati mpikisana ndi munthu wina wa independent iwe ndi wa MCP komano wapeza kuti chisankho chija mmene malizasi akubwera upezeka kuti amene akubwera pambuyo pako ndi wachipani chinaso chimene chikuoneka kuti chili vital chani kulichoni matelichoni usogoleri ndi umene ukhala ngati siuli bwino mawiki awiri atatu I think umbono ulipo onena kuti anthu azaza pa office ya MCP ya kumzuzu titi atume chani osakuona chimene chikuchitika utuma ife timachikonda chipani chimene timafuna nchonena kuti zinthu ziyende
kuti mawa pasapezekenso mavuto ena dera nde sikuti kuwatuma koma anthu anazindikira okha chipani tikachitenga kuti chifukwa kuti ineyo ndine mtsogoleri nde kuti ndichanga ndikuti ndalakwisa komano ine ndikhale zimene anthu akutani akunena ndikhale mtsogoleri wa anthu pasipa cha utsogoleri wavuta panda papa mtsogoleri sitikatchule mbali imodzi koma tingonena kuti utsogoleri wathu wa south north south region wavuta ku region ino usitikati mufuna udindo mwindi ndi uliwonse chipani ine ndilibe udindo uliwonse wa chipani panopo mumenyera kuti mupeze udindo munganena kuti ndi udindo uliwonse ku chipani ndanena kuti iyayi sikuti ndikumenyera udindo ndikuti chipani chathu chiyende bwino chipani chathu tikuchikonda ena amati mufuna udindo wa director of youth kuti mulakwisa kuti muthamange nde kuti mulakwisa chimene tikukamba panopa nchonena kuti tikhonze chipani chathu ndale ndi fielding imene timanena kuti kodi ku chipani chakuti chimene mwina chikuchita bwino amene akuvuta kani zili ngati timu ya mpira nde timu ina ndi mukaona kuti mukusewera ndi Ronaldo mwene ampeze ma defender awiri amakendani kuti Ronaldo ncholinga choti Ronaldo asachinye zigoli ziwiri zitatu now maganizo athu ngonena kuti chipani mwina zinthu zine zitalongosoka ngati anthu akuona kunena kuti awakhoza uzakhala chakuti ine ndikani ndigwira ntchito bwinobwino isindingakane kugwira ntchito chipani ndimachikonda ine ndikuchokera mfamily ya chipani muthu ogwira muja udede of youth paliponse olomdani basa president nditagwira ntchito olomdani basa president wa chipani ine nditagwira ntchito yes you are aiming high kwambiri nditakugwira ntchito ngati anthu anganene kuti ndigwire ntchito ine nditagwira ntchito koma usatidikireke chisankho cha kulijon kunanga sizonetsa ngati kuti pali kukana ena kumati ayi anthu amene akukatseka amatupidwa ndi anthu ngati inuyo kumene ineyo ndine mmodzi amene kunena kuti ndili ndi anthu aja amene tikuyenda limodzi chifukwa chani ine sindikutumana ndikapita pa chipani pa ofesi ya ine muchipani maofisi za chipani ineyo si mwana wa region ineyo si mwana wa NEC ineyo ndi mwana wa constituency constituency yomweja mukuyipeza pa ofesi pajapa ndi yomweyo imene imayenda nafe mukampeni ndikuti chifukwa tinawina umeya tisanduke anthu apa mwamba anthu aja ndife kaya kuli kwapanga ma area kaya kuli kutani tiyendebe limodzi ndi anthu amene aja so ineyo ndi mwana wa constituency ndipo constituency iyi timayenda limodzi ma constituency wose ma district wose ndiwe mwana wa district koma poyambira panga ndi constituency kuja zikhale ndi constituency yonena kuti tiye katigwirire ntchito pakuti kapena district tiye katigwirire ntchito pakuti koma ineyo ndi mwana wa constituency ndithudi nde inu ngasimu koma deputy mayor ndi wakulu kwambiri chimavuta nchale mkangu kumana nawo mwene make regional chairman kamena mwene make awira atata ku region kuwafusa kwamba nawo kuti sizikuyenda pya sitingapite ukakumana nawo chifukwa chonena kuti ukakhala mtsogoleri nde ukaziwa kuti pali mavuto umathamangira kufika pamene pali mavuto because ukakhala mtsogoleri timati kuti you are not supposed to run away from the group you are leading manifestesa chifukwa ukamakabwera uzapeza kuti anthu awanonga chinthu be close to them ngati abwana anga amene ali regional chair kaya iwo palibe kaya pali vice kaya pali secretary kaya pali ndani anthu amene ajakaona kuti kuli kampungwepungwe abwere ngati mtsogoleri azatani azakambeni anthu aja ananga mwati chimene chikulakwika ndi chani achikulakwika ndi ichi okay chabwino ngati zizikulakwika okay ineyo ndavomereza kulakwisa kwanga kapena pamene pali vuto la inu ananga ndi pakuti mukuona kuti tiyende modani ndiye tigwirizane ngumayenda bwinobwino tsogolo lanu pandale kuti bwanji mafuna MP ayi pakali pano ndine maganizo a MP mungopitiriza kwa council omweyo ndine council wa 2019 kukafika 2025 yeah chifukwa panali malengero ona kuti mwina mzinda wa Nzuzu akuzokudula pangate market mwina kumakhali magazini kai makwina kodi zikusiyana ati unkungosankha munthu pochita zinthu pali zinthu zina umangosankha lero ndikachire masamba lero ndikachira nyama koma zandale nzovuta performance yako anthu imauza kuti chita zakuti imakankha anthu pangane zakuti mawu anu omaliza kwa amene akutitsatira yes kuwafotokozera pankhani zonse ndakambirana panozi ndakamba za umoyo wanu ndale chilo kumene ku console
Timakufuna kuti mungochita momba mkota mwaonomaliza ku mtundu wa Malawi. Ndinene ku mtundu wa Malawi kunena kuti magwiridwe athu antchito azipezana ndi mavuto awiri atatu ngati Malawi zinthu zambiri zinali zoonongeka. Tapeza president wathu amene tasankha president Chakwera amene pakali pano ndi mtsogoleri wathu. Tivomereze ndi mtsogoleri wathu ndipo tipereke nthawi yokwana kuti zinthu zina zitha kukwanisidwa bwino. Tikachita kwambiri mokakamiza kuti tipange pressure pa mtsogoleri wathu zinthu sizingayende. Tonsefe tigwirizane tiyendere limodzi tipangane support. Tikuziwa ndithu kuti opposition ine yakhalapo sikuti akhala president kumayendesa zinthu zikhalapo ziphinjo zikhalapo komano tinene kunena kuti tonsefe tigwirizane chinthu chimodzi kunena kuti pakali pano mtsogoleri wathu ndikutiyo ndi ameneyo ndipo tiyembekezere kuti zinthu zathu ziyende. Yayi tathokoza kwambiri Councillor Gift Desire Nyirenda amene muli deputy mayor wa mzinda wa Nzozo. Ndi nchikhope kuti kucheza kwathu kwathandizira Malawi ndipo amva chituchweni wa umoyo wanu pa ndale komanso ku console kumene ndi zomwe zimaveka zina zitopozitopo. Ndi nchikhope kuti amvetsetsa komanso atsatira. Tsiku lina tikadzapempha tidzabwera kuno musadzadikanize mudzavomereze kuti Amalawiso adzatsatirenso chomwe muli ndi zina zomwe zichitike nthawi imeneyo. Zikomo kwambiri. Iyayi mmene moto ndi mmene tamalizira programu ya lero ya Tchutchucthu. Lero lino timacheza ndi Councillor Gift Desire Nyirenda. Iwo watu ndi wachiwiri kwa mfumu ya mu mzinda wa Nzozo. Kucheza kwathu timaonikira nkhani zokhudza ndale komanso chitukuko kumene. Ndi chikhulupiriro kucheza kwathu kwakuthandizani komanso mmodzi wa chituchweni wa nkhani zonse zokhudza ameya makamakaso wachiwiri wawo ndi khonsolo ya Nzozo. Mwakoma nonse.